ponoviti, nismo čuli. Bravo na dom! Bravo na dom! Evo, aktivisti Živog zida. Aktivisti Živog zida se odvode. Evo vidite gospodo što se ovdje događa. Vidite što se ovdje događa. Evo pogledajte sad ove scene koje se ovdje događaju. Privode se aktivisti Živog zida, Marica je dole ispred. Pasivni otpor, građanski neposlušni. Branimo dom! Nismo nikako mogli čuti što je policajac govorio na megafon. Kolegica. Eto ljudi, to je Vidite kako se posao. iznose aktivisti Zato Živog ste se zida. rodili prije 30, a ne 20 godina. Je li ovo vaš životni smisao, ljudi? Čekajte, nije ovaj mladić bio u modu? Nije. Ja ovaj svuda je bio na Črnomercu, oni svuda. Oni kod Jadranke Ješ bio s onim plavim. Onaj plavi su nas sve iščupali tamo. I ja sam svaka čast. Ali iskorištava snagu za najgore stvari na svijetu. Sad čekamo.